Farándula, actualidad. Una nueva confianza. Dushi no yora mucho, mi no kier a lastima bo, e despedida lo afecta bo, oh Señor, console pa mi, tristo ta pa mi tin cu laga bo, heridando mi curazon, mi tin cu bay aunke mi ke laga bo. Boso na Kòrsou, dushi. Dushi no yora mami, warda riba bo papi, ta mi futuro esaki, ami me gusta suerte, wak kon mi por logra, pa nos por biba dushi, den pas i armonia, keda huntu pa semper. Mama, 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 mama. Mi pasashi tei kaba na Schiphol, mi tin ku bai baha. No yora, purba konvensé mi, mi maleta ya ta paketá. Kòrda kuida bo kurpa, Dios laga fe vibra den bo mente. Bo tin ku spera mi karta, no tin niun ora ku mi ta pensa riba bo. Dushi no yora mami, warda riba bo papi, ta mi futuro esaki, ami den purba suerte, wak kon mi por logra, pa nos por biba dushi, den pas i armonia, keda huntu pa semper. Feliz, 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 feliz anochi. Na nos siguidónan na Hulanda, un bon tardi. Na nos siguidónan na Kòrsou, un bia mas bon biní den e segundo programa di e programa nobo nobo riba e bo plataforma Entrevista Ku ku yama Biba na Hulanda. Danki pa e oportunidat ku nos por drenta den boso hogar awe nochi trobe ku un programa sumamente interesante. Pa esnan ku no sa, e programa Biba na Hulanda nos a kuminsá kuné siman pasá. Kaminda ta un programa kaminda nos ta bai presentá nos kurasalionan ku ta biba na Hulanda ku ta hasiendo un bon trabou. Hendenan ku a bin Hulanda ku un meta i awe nan por bisa ku nan a logra nan meta. Ke men e ta un programa ku un un bista positivo riba nos hendenan. Mas adelante nos lo bai tambe atendé tur e problemátikanan ku tin na Hulanda pa ku nos hendenan i kon nos por solushoná nan. E programa aki su rode draad ta informá i eduká. Aki no ta redu, aki no ta Aki no ta papia pa loko, pero aki nos stay pa elevá e nivel di bida di nos hendenan na Hulanda i duna rekonosementu pa loke nan ta hasiendo. Manera boso sa, siman pasá nos tabata tin un programa ku señor Bubu Yerba, ku ta un persona ku tur rèspèt mi mester bisa, el a bin Hulanda ku su man ku su pia, pero ku un meta. I e meta tabata ta pa e logra surpasá, super, super, komo ta bisa? Superá su mes, sorry. Pa e logra superá su mes i a logra, el a logr'é den sinku aña, despues di sinku aña, Bubu tin su mes kompania di container, di trekker, ke men tin kosnan positivo tambe ta pasando na Hulanda. Promé ku mi yega enanan mi kier a tòg trese algu dilanti. Nos ta bayendo rumbo Pasku shonnan, ya nos ta bay habri novèmber kaba i nos hende nan a prepará algu hopi great. Ku ta esaki? Antilliaanse Kerstmarkt. No mi ke rekomendá boso tur pa nos por bishitá e kerstmarkt aki ku lo tuma lugá 27 di novèmber na Sunrise Party Centrum, Galvanistraat 150, Rotterdam. E atardi aki e programa lo yama Buscando Ayaca di Oro. Um, tu Antilliaanse Kerstmarkt, nogmaals Buscando Ayaca di Oro, lo tin presentacionnan di brass band, Gaiteros Corazon, Elvis Rodriguez, tin mas artistanan. Entrada lo ta 5 euro voorverkoop i na porta lo ta 7:50. Mi ta kere nos yu Kòrsou lo ta gusta partisipá bai enkuentronan, esaki ta un enkuentro netamente pa nos yu Kòrsou. Anto lo mi konsehá bosan inderdat pa bishitá e e festividat aki ku ta parse un parse un tremendo festividat Ayaka di Oro Antianse Kerstmarkt. Ok? Bon, shonnan, awenochi nos tin un invitado special, señora Rutmila Cecilia. Mi ta kere no desconoci pa hopi hende. Rutmila Cecilia ta un persona cu ta penningmeester den um, un cas di hende grandi, maar nos tambe na bon papiamento, conoci como Zorg Cocon. Y ta mas interesante pa mi tende di dje con el a yega enanan, kon nan a kuminsá, pero prinsipalmente kon su proseso tabata ta pa bini Hulanda. Laga mi yama mi invitado dilanti, Rutmina bonochi, bon bini den Biba na Hulanda. Bonochi i danki pa invitashon di awenochi. Ok. Bo ta tende mi bon? Sí, sí, mi ta tende bo bon. No, to, e film ta ok, video ta ok, tur kos ta bai bon. Um, Rutmila, pa kuminsá. Um, Rutmila Cecilia, kuantu aña bo tin na Hulanda i kon bo a yega Hulanda? Ta hopi importante pa sa. Bo, mi tin basta tempu aki na Hulanda, bo sa. Sí, no? Um, hopi tempu, mi ta kere, mi tin na aña 88 bo bin kinanan. Ok. Mi tin basta, mi ta kere mas ku 30 aña mi ta kere. Wow. I mean, tin, mi ta hou e telling bij. Ok. Ja, como bin Hulanda, compará ku mas ku 30 aña pasá i awor aki ta un diferensha hopi grandi. I e temporada ei mes, bon, ta mesora bo ta haña kas tampoko, no? Pasobra mi ta kòrda dia mi a bini, mi a keda serka mi ruman eventjes te ora mi haña un kaminda di di keda mi haña un kas. Nou ja, a bai vrij snel si, mi ta bisa den dentro di un aña. Mi a keda kla promé ku un partikulier studio, la mi yam'é asina. Mi a bini aki na Hulanda pa mi studia i mesora ku mi a bini mi a bai traha mesora tambe. Dus i asina bai mi ta bisa ku bon e tempu e tempunan e tabata heel anders. Sí, Ku awor aki bo por a schrijf bo mes in. Bon, i mi ta bisa si ku e temporada di kaba tabata tin e kos ku ora bo ta schrijf in na famia ku e kort in, no? Ku e famia ta wòrdu ingekort ku tur eseinan. Fede Ku tur tempu. bekende verhaal. I esei ta ta existi te ainda. Sí. Bon, mi ta bisa bo mi no a ervaar e ontberingnan problema, ya, loke e ta Ta bisa ervara awor aki anton. Por nan yega ku ta tarda hopi pa nan haña un inschrijf adres ku tur eseinan. Okay. Den transcurso di aña kos ta bira hopi difisil. Sigur, sigur. Ku bo indulgensia mi kier a bisa suma haña un app aki nan ta puntra ku nos ta riba entrevista ku. Mi kier bisa esnan ku nos no por haña nos riba entrevista ku pa un of otro di un of otro manera boso por haña nos tambe riba pagina di di tur un poko. Bosan por haña nos tambe riba página di entrevista ku LinkedIn, entrevista ku YouTube. Ke men, bo zijn van alle markten thuis, mensen. Ke men, haña bosan no por kere sin haña nos. Rutmila, bo tin Sí. varios aña ta atendé ku nos pensionadonan, hende grandinan. Ora bo a bin Hulanda, bo tabata tin intenshon di kuminsá ku algu asina? Kon bo a yega na e desishon pa kuminsá algu asina? No, mi tabata kompletamente den otro rango. Mi tabata mer den administrashon. Eigenlijk mi ta traha, laga nos bisa, aki na Hulanda den kantor, kantoorwerk. Laga nos bisa, mi ta bende seguro, seguro di bida, uitvaart. Mi tabata traha na un beleggingsmaatschappij, bende aandelen. Mi mi trabou ku a bin ta totalmente otro loke ku a bai hasi. Mi tabata traha na ta un lugá bon paki na Rotterdam prestigioso anto. Parobeko anto. Pero bo sa ki ta pasa ku mi ta ripará ku e trabou di kantor ya ta leuk, bo tin bo eigen birou, kontaktonan internashonal, pero e no tabata duna mi e satisfakshon, mi no tabata sinti e voldoening i bo sa kiko tabata hasi mi doló? Ku ora mi ta lesa e korantnan, kada bes kos ta negativo di nos hendenan. Foral den añanan nobenta. Ai, bo sa e kosnan negativo di kriminalidat ku muchanan ta kinan ta hasi, e hubentut. Bo sa, bo ta tende kon anto e ta E ta sinti bo, it brand my heart. Anto mi di no, mi tin ku hasi, e pensamentu a kuminsá mi di mi tin ku hasi algu pa nos hendenan. Fe na aña noventa i piko di no, mester wak algu pasobra asina ki no por sigui pasobra kon bin mi mi pregunta bo ta ta ku e hubentut ta kai den problema, bo ta tur e problemanan ku ta tin i e e onwetendheid ku no e nan no sa e kamindanan di di yega pa nan wòrdu yuda. Anto e kos ei a pone mi ku mi di no mi ta bai hasi un switch. Di Pero e onwetendheid, e onwetendheid, so ba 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 raak ba raak un un snaar verveling. E onwetendheid ku bo ta bisa ei, te na dia i awe ta existi, kon por ta? Si E te mi ta puntra mi mes tambe. Hopi hende ta bini, wak, e feit ku hende ta bini aki nan onvoorbereid, ku no tin e informashonnan, pa e loketnan tin tin loket aki den Rotterdam manera vraagwijzer asina mes e loket m'a bisa toevallig m'a bisa un ambtenaar awe na na di di wijkteam di het is e drempel ligt nog steeds hoog. Paso hendenan het feit ze weten niet te vinden altijd y si nan haya mes e loket ey ta bisa ku ze voelen zich niet geholpen nan ta sinti nan ku nan ta wòrdu yuda. Awor, awor, esei ta nifiká e por tin haber ku e taalbariera ku hopi bia nos no ta aseptá, pero ku ta un ròl entre nos kultura i i e pais hulandes? Bon, e ta un taalbariera souiso i tambe tin un kos ku ta schaamte tambe ku nos no tin ku lubidá esei, pasobra si uno tin un problema, pasobra no ta un problema so, tin meerdere problemen. Pasobra un hende ta akudí na un loket, e ta bini promé ku un un brief den su man, pero e brief ei ta un begin pasobra tin mas andere problemen. E problema ta mas grandi pasobra ta problema finansiero, pero tras di problema finansiero tin otro problemanan mas tantu. Anto ora nan bai na nan loket, bo mester no sinti nan ta langdradig en to kinan ora ta un loket hulandes no ke ta kordat, kort en krachtig, kiba bin hasi dit. Anto kiba ta hasi ku ora ta bin konta nan verhaal, di mes e bergwensa ku nan tin, e e e verhaal ta ta largu, anto bo ta mira bo ku pa sierto kos ku ta bisa bo oke pa tal problema tin bai loket aki ayanan bo sa enton nan ta rak total verzand bo sa brua bo sa bisa ai ki mi tin ku hasi pasobra e e aanpak no ta no ta sluit aan na e doelgroep di nos pa e sluit aan bon bo si tin un hende zeg maar een maatje un hende ku ta guia bo ku ta splika bo ku ta kana ku bo even e kamindanan i splika bo bo na plaka chikitu. Bo kon manera na idioma ku bo ta komprendibel pa bo sa kita bo derechonan pasobra akinanan ora bo bin kinan bo no ta haña riba un dienblad gediend esaki ta bo rechtennan ku bo kosnan. Ta bo mes tin ku bai find out eh. Meskos ku e pochinan ku tin. Tin diferente pochi ku por akudí pero unda nan ta? Dat weet je niet, dan moet je gaan zoeken. Komo ta sigui yega nan? Si, sigur sigur. Awo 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 Rutmila, Ki tempu bo a a ba a schakel? Pasobra mi ta bo ta papia aworati di e di jeugd, di di nos hubentut, nos hendenan hoben ku tabata komete fechorianan den kriminal noem maar op. Pero ki dia bo a ba a schakel anto bo a bisa mi ta bai atendé ku penshonadonan òf 55 plusnan di kas hende grandi? Kon bin bo a yega ei? Bo sa, mi tabata, bon, tijdens mi opleiding, pasobra mi a hasi estudio, mi bai un opleiding di social worker. Anto, einanan mi kon bisa mi mi interes a wek op pasobra mi tabata en buska nou. Tabata jongerennan promé nos a dun met di Antilliaanse tafels. Mi ta kòrda ku tempu ku e burgemeester tabata nobo nobo aki na di Rotterdam. Ta tin e e meetingnan di Antilliaanse tafels, anto e kos tabata jongeren, mi tabata hopi interesá kon nos por bereik hasi bereik e jongerennan. Pasobra ta tin hopi jongeren onder het radar, nan no ta ingeschreven, nan no tin adres, i ta e jongeren ta okashoná e e overlast gezinnen. Entonces tabata mi interes, inderdaad eerst anto mi di no, bo sa kiko mi ta bai hasi opleiding, Mi ta busca ora mi ke bai hasi un kos pa mi por, ok, ma mi ta studia. Ma bai hasi e trabou di opleiding di social worker i hasiendo esei ku hasiendo onderzoek, m'a bin konstatá eigenlijk ku e grupo di pensionado ta ya, falta hopi kos, hopi informashon. Pasobra mi tur ku mi trabou, pasobra mas ma di kantor bai traha komo social worker tambe, mi tabata lop tegen dingen aan zoals wanneer nan ku financiële problemen of nan ta biba scheef of nan no sa nan derechonan, nan no sa ku nan tin recht bijvoorbeeld riba subsidies. Te ainda tin hende ku nan no sa ku nan tin recht riba nan huursubsidie ku soort toeslag. Mi ke men di no dos ta aña 2022. Hombre. Anto bo ta bisa hoe hoe is het mogelijk? Anto mi di no, anto kon ta hasi pa bereik ene nan pa duna informashon paso ene nan buiten dat e problemanan ku nan ta ta tin kuné ku nan no sa unda yega instancianan tabata tambe e isoledat e soledat ku nan ta sinti nan mes será nan no por komuniká ku otro hendenan Mi ta kòrda tambe ta tin un señora ku a pone na un verplaatse na un verzorgingshuis. E señor no a sintié tampoko kontentu i nada pasobra ta bisa ya mi idioma mi no por ekspresá mi mes na mi idioma pasobra mi sa ora nan a bira grandi nan ta verval den nan moedertaal i e kuminda den un verzorgingshuis no e kushiná kuminda krioyo. No, hamas. Sí, tin un behoefte. Juist, tin un behoefte. Anto mi ta kore den temporada ku mi hasi e mi bai hasi un onderzoek, ku mi a traha mi werkstuk, mi di no, dit is wat er, wat er, wat er nodig is. Un, laga bisa, un kleinschalige woonproject pa, pa hende grandinan. Asina mi a kuminsá, ora mi a hasi henter e werkstuk, pero sin ainda ta pensa pa mi hasi esei, pasobra un aanbeveling tabata ta di loke ami a konstatá. Anto na 2008, pasobra mi tabata haciendo un zoektocht natuurlijk, fe di e temporada di mi di mi opleiding in 2007 mi ta daar ta busca un ban bisa un lugar bisa cu mi por richt e e loke mi kier haci, locual cu tin awor aki tambe realisa. Anto nos a cuminsa cu pasadia na 2009, a richt e stichting op na 2008, a cuminsa cu pasadia. Anto e pasa dia mi a us'e pa mi informá nos hendenan, pa mi sa wat er nog leeft bij hun. I asina ku hoop ku e informashon ku mi ta duna nan, ku nan por brenga over na nan yunan tambe i nan nietunan. I asina realisá un, un laga nos bisa un woonvorm pa dementerenden. Nos a kuminsá promé ku esei na 2013, ku ta naar Zuid aki, ta Beukelaar. Bon, dje nanan, mi tin ku bisa si, Eva, ku tussendoor den e temporadanan ei mi por a yuda hopi hende ku kas tambe. E temporada ei tabata pa mi mas hopi fácil pa mi yuda pasobra mi tin bon contacto cu e wooncorporatiesnan. Mi a yuda hopi hende. Mi por mi ta kere cu mi a yega mas di shen caba hendenan cu mi a yuda den e temponan ei cu mi ta traha den mi a cuminsa den e zorg na 2003 laga nos bisa y ta prome mi ta ta bene SSP pero e temporada ei mi a yuda hopi hende cu cas. Anto caminda cuminsa bira un tiki dificil Pa haña kas, eigenlijk bo bisa na 2017, 18. Einan a kuminsá bira hopi difísil. Si ora nan a introdusí di um, um, e, e wet nobo di di um, pa pa bo reageer riba kas. Pas en toewijzen. Einan nan Sí. a Sí. Sí, así tambe e, e regla tambe ku a bini na, mi ta kere ta cuando, mi ta kere na 2005 tal voor, ta e wijkennan ku tin cierto wijken tambe, uh, e Rotterdamse wet ku si bo no tin un entrada mas di 120% bo no por drenta den nan. Anto mi ta korda na 2000, um, segun mi 14, Oh, ota dje sinku, mi ta kòrda un, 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 un vrijwilliger, pasobra hals over kop, um, e doño di kas a haña un karta di gemeente bis'el no, e persona ku ta serka bo ku tin un uitkering tin ku sali fichina, asina bo ta haña un but di 5000 euro. Wow. E mucha bo tin ku sali, ma bo, ma mi por a yud'el ku un kas, pasobra mi tin mi netwerk tabata fásil. I pa pa evitá ku e mucha muhé tambe por haña un but i e meneer tambe por haña un but. Pasobra ta yuda e persona yuda i e tempu e wet no tabata eksistí. Dus esei tabata na Hillesluis. Enton i nan a tin mas partinan di Rotterdam Zuid tambe ku Delfshaven ku e Rotterdamse wet ta geld ku a bira difísil. A bira hopi difísil. Bon. Zorgcocoon, kon kon mi yega na e nomber ei? Um, eigenlijk, dus e bisa, e, e zorg ta zorg, pa bo zorg, pasobra mi ta wende, mi ta zorgzame type, pasobra mi ta traha den zorg, mi tin dos profesion eigenlijk, mi ta social worker, anto mi ta traha den zorg como zzp'er. Anto e zorgcocoon ta pa mi cuida, zorgen, loke mi ta haci, loke mi ta gusta haci tambe. Okay. Entonces e nomber ma ma combinele pasobra ta zorg, mi ta zorg pa hende, anto e cocon ta un beschermplek. Juist, un cocon, si. Si. Sí, i, i p'esei mi tin e pasadia, kaminda nan ta sinti nan kontentu, nan ta sinti nan veilig, ku nan ta bini, gezellig bij mekaar, papia, nan ta kome kumida krioyo, van Okay. alles. Oké, awo, awo, Ora ku nos hasi promo di e programa aki, wende a puntra mi for di Kòrsou, kon e ta hasi yega den kontakto òf kom in aanmerking pa ta den un kas di hende grandi Zorgcocon? Kon e prosedura ta? Awor, awor, awor te bisa bo un kos. Ta tin un temporada tabata fásil ku mi por a yuda hopi hende pa kas. Pasobra mi tin, mi tin, bon, ainda mi tin bon kontakto ku bon koperasi, pero kasnan bira skars. E kos a kos na el a ontstaat na 2018 ku maña op gegeven moment ku hende grandinan, pasobra mi ta tin hendenan wat jonger tabata, pero a bira difísil tambe pa e jongerennan di 55 bai abou. I se esta di 55 aña tambe ta bira difísil pa haña kas pasobra e nan ta ta yama mi si mi tin un señora di 80 aña bo por yuda mi ku kas? Pero ya bo mes sa ki nu Hulanda si bo no ta ingeschreven bo no tin IIB IB6 te formulier ku tur e kos bira hopi difísil. Anto e hendenan loke mi a ripará tambe ku e nan ta bisa nan bin bin Hulanda mi kere seka mi pero bena twee drie maanden ta resultá ku e persona no por keda seka hende. Si ora e su sen kaba tambe e nan por nan por nan por Pasobra e e pone un banda. Paso e bewoner ta realisá ku ho wacht even het wordt dat wordt gekort riba mi sèn i un hende por schrijf tampoko na bo kas pasobra bo mester tin stemmen di e wooncoöperatie. Pasobra si e wooncoöperatie no duna bo tur stemmen bo no por skibi un hende na bo kas. I I si bo hasi el e mes, na mo di papia, bo ta haña bo ku, ya, e nan ta haña sa. Loke a sosodé tambe ku un meneer, een of ander manier el a pèrdè su kas, el a divorsiá, pasobra ta un divorsio, anto el a bai keda na kas di su yu. Anto mi ta kòrda ku e tabata na 2017 òf 18 somewhere. Anto ke a pasa, Shella tin sa haña sa ku e tata ta ta seka dje, pero tabata tijdelijk. Shella tin sa duna muchu un boete di 5000 euro. Wow. Paso e no a bisa. Wow. Dus, bon, ma de mi, via mi netwerk por a yuda e tata. Kel hay un kas, ma regla tur kos p'e, ke men di inrichting, alles. I den tur e transcurso di tempo mi a keda yuda hopi hende, echt. Pa bi, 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 biniendo atrobe riba 2019, pasobra op een gegeven moment mi tabata ku un lista Zeg maar di hendenan ku ta akudí, nan ta tene via mond tot mond tot mond reklame pa kuenta di kas si mi tin kaminda ku mi por yuda. Mi di no, pero e kos aki ta wòrdu nijpen, ta bira un problema pasobra ta penshonadonan ta bin Hulanda. Anto bo sa e kos ta mas tristu? Ku ora nan sali for Kòrsou, ora bo no tin penshun di Kòrsou so nan ta bin kuné. Pasobra hopi di nan ta no tin un bedrijfspensioen. Ke men di e 800 florin di Kòrsou ku yega ta bisa 400 euro. Bo bo no paga nada. Ya ki bo por paga? Ya bo bo zorgpremie. Pasobra na momento ku bo pone pia aki na Hulanda bo ta formando debe kaba. Bo tin ku hou rekening mee tambe ku bo tin ku paga bo seguro ku tur e kos. Pasobra hende grandi bo mes sa. Mi di sila ke sento mi di no mi tin di wak ku mi ta den kas pasobra mi tabata hasiel via mi konekshonnan bon kooperatie anto mi ta kòrda mas ku dia e kooperatie mi di kuné tende mi tin mester di kas pa tal i tal mi tin un par di hende grandi tin mester di ku mi ya sorry maar bo for jullie niet voor individueel di oh we doen alleen maar stichtingen wat ta un leegstaande voormalige verzorgingshuis anto mi di oké mi di kuné bo mi tin un stichting. Mi di pasobra tabata tin hopi bankslapers, mi a bin konstatá hende grandi na bank, letterlijk bankslaper. I asina mi a bin tuma un etashe, anto tabata apartamentonan ku tabata tin dos aña, pasobra no lubidá ku 2015 gobièrnu a disidí di stòp e asuntu di verzorgingshuisnan, anto e won ku parti nan a haña nan ku leegstaande, dus mi a kanape op ku e vrijwilliger, dankzij de vrijwilliger tabata nos a kanap e apartamentonan op ku mi por a yuda hendenan. Hende grandi, pasobra hende grandi mi tin, huisvesten den apartamentos na ku nan, nan por schrijf nan mes in, ku nan por build op un tiki sèn, ku nan por doorstromen verder na un reguliere wonen despues di dos, dos aña i mei. Ok, pero, pero, Zorg ku aktualmente bo tin bo tin un kas di hende grandi kaminda bo tin hende grandi bou di un kapa òf nan ta bini dagverblijf serka bo? Kon kon e konstrukshon? No, no, mi tin dos kos, mi tin dos kos. Tende, mi tin samenwerking ku Lawrence, nos tin pa hendenan dementerende. Ok. Ya, eseinan ta 24 uur zorg, eseinan ta e samenwerking ku mi tin ku nan. Anto mi tin e pasa dia, anto e pasa dia ta pa hendenan ku no tin indikatie, pasobra mi ta haña ku hendenan hebben wel recht om bij mekaar te komen. Dus mi tin e pasa dia, un be pa siman, i mi tin e proyekto ku mi ta yama e bankslaper. Pasobra ta pa hende grandinan ku een of andere manier nan a bin Hulanda, nan a keda sek un hende of nan a perde kas of nan ya nan a wòrdu pone riba kaya. Dus esei mi tin. Pero nan mester nan mester tin sierto edat si toch? Paso bo ta bo ta si Bo mi dun 55 plusser, 55 plusser. So di mas grandi ta 86 aña awor aki. Ok, ok, ok. Um, um, Ludmila, um, kon nos hendenan ta komportando? Mi ta kere bo tin hopi aña na Hulanda, manera bo ta bisa bo ta social worker tambe. Ki impreshon bo tin di nos hende? Kiko ta e problema kardenal di nos hendenan na Hulanda, nos yu i Kòrsounan aktualmente? Wak, e kos ta e, kon mi bisa bo e palabra, um, um, kon e no ta kere muchu fásil loke nan ta bisa nan. Goedgelovig. Ku hende ta ku hende ta biba aki na Hulanda, mi ta komprendé ku ora nan ta bai ku vakansi na Kòrsou, bo ke broma ke eseinan. Anto ta bisa bin Hulanda pasobra bo ta kiko, bo ta haña dit, kos ta bon, pero e no ta e Hulanda di ántes mas. Bo komprendé? Anto hopi hende nan ta mira un hende, pasobra nan ta kai den e nan ta kere, oh ta fásil, laga mi purba. Anto ora nan bin aki riba nan, nan ta dal dede hopi duru. Pasobra nan ta bai ègt zwerf, ègt tine hopi duru. Sí. Anto te cierta cosa mester ta consciente pa no, ja, niet het verhaal bendelijk wanneer kos ta fácil aki riba nan. Kos no ta fácil aki riba nan. E ta fácil si si bo tin bo eigen geld, bo tin bo bon sèn, bo sa ke bo ta bini, ku bo mes por paga bo kamer of bo a kas ke eseinan, geen probleem. Pero asina bo ta bai depende ku bo tin ku bai klop aan pa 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 sociale dienst pasobra wak nan a duna splikashon e 800 florin di Kòrsou penshun no ta sufisiente. Bo tin ku pidi kina nan un AIO por aangevuld ku bo por paga bo huur tur tur esei. Einan mi kere ku bo Ruthmila pasobra tin un grupo basta grandi den e situashon ku ta buska ku ta kobra e penshun di Kòrsou Na naarmate ku nan ta tin años na Hulanda, ku tur respet nan tabata tin un uitkering of etcetera, ora nan yega edat di pensioen, nan ta haña e nos bisa e pida fo'i Kòrsou ei. Anto SVB aki nan nan ta vul bij te na bestaansminimum. Segun mi e grupo ei ta un grupo basta grandi si mi si mi no ta erá. Tòg? Sí, sí. Sí, e ta, e ta, sí, e ta basta grandi i tur kos. P'esei mi ta mesto e informashon na Kòrsou pa ora um i nan ta bini riba nan, nan mester wòrdu bon um geïnformeer. Anto nan ta mis e parti ei. Pasobra, pa mi duna boso un voorbeeld hoor. Mi a huisvest un pareha di Antias tres aña pasá. Nan a bini Hulanda. Anto Bo sa ki ta pasa ora bo no tin adres aki nanan echt je bent nergens hoor. Anto tin tin tambe di e malafide verhuurders nan ta bisa bo nan ta ofrece bo un cas bo por keda anto ora bo yega ta blijk bo schrijf bo bo nomber na e adres ey pasobra ta blijk e malafide verhuurder e cas ke tin ta cas di un wooncorporatie. Anto ora nan ya ta kore kende nan pone riba kaya. Anto ta ke pasa ku e verhaal ku mi tin, ervaring mi tin pareha aki ku nos ta bai pa inskribí e pasobra di mes mi ta duna un kontrakt ku tur eseinan, ta dura tambe un temporada pa ke persona ta definitif ingeschreven. Ke mende ta bai, bo konta gewoon dos luna ta bai ongeveer zes, zes of twee maanden. Anto ora ke ta ingeschreven tambe no kere ku ta mesora e ta haña e aanvulling tampoko. No, no, no. Pasobra mi ta kòrda ende nan a bini serka nos novèmber, anto eind maart nan a keda kla ku e sèn e aanvulling e SVB, e aanvulling e AIO. Dus tussentijd, ja, bo mester voorschiet e huur pasobra anders. Sí, anders sí, bo ta yaba ku problema, sigur sigur. Ja. Ruth, mira, mi tin un pregunta aki di Jenny. Um, sorry, um, no, esaki. Uh, di kon, di Jocelyn di ta punta, di kon nan no ta bini na remarke pa un aanleunwoning manera tur grandi nan na Hulanda of nan no sa nan derecho? Nou, wat? Esnan ku ta biba aki na Hulanda, Natuurlijk, bo por haña un aanleunwoning, e e 55 plus woningnan. Úniko kos bo tin ku hasi kinanan, skrijf bo mes na Woonnet Rijnmond. Sòru pa bo tin bo papelnan korekto, bo IB60 formulier, laga un hende yuda bo pa upload e formulier ei. Bo ta paga tur aña bo tinchi, pasobra un tinchi ta kosta. Sòru ku e ta update ora pidi bo e kosnan, anto reageer. Mester tin un hende ku ta reageer pa kas, un kos kiko nos tin ku laga los even. Mi ta ripará ku nos hendenan gusta keda keda den bepaalde, laga nos bisa Rotterdam Zuid, den bepaalde bario. Purba di verruim e e e e kamindanan bai otro barionan kaminda ta un tiki mas fásil bo por haña un kas. E bo por bai laga bisa Alexander, sèg mar bo bai na Capelle, Spijkenisse. Nos a tin tin diferente kaminda ku bo por haña kas pero mi a ripará ku nos hende ke konsentrá nan mes hopi den Rotterdam. Okay. Bo sa, e, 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 ta comenta over di, nan ta desconta e AW di Kòrsou for di bo bijstand aki. Echt koi kens. Pero ta un sistema di vullen bij je ta. Um, um, mi ta kere, um, toen hij a pensa antes, oh, nos ta koblesión in Kòrsou, koblesión Hulanda completo. Lo ga ki dia, lo ga ta vulmen di bij tin. Toch? Sí, di pasobra SVB di Hulanda ta traha ku esun di Kòrsou huntu. Sí. Bo a komprendé? Anto un kos ku nan mester sa tambe, mi ta trese padilanti, si bo tin un kas riba bo nòmber na Kòrsou, bo no ta kome aanmerking pa un AIO. Ata kos ei. Pasobra bo ta keda mal pegá aki riba nan, bo no ta kome aanmerking. Pasobra di mes ora bo ta bai yena e formuliernan, bo tin ku yena e formuliernan naar waarheid. Ja. Pasobra nan ta hasi onderzoek tambe na Kòrsou, ámtenaren djakinan. Anto bo ta blij ku bo tin un kas ei abou, bo bo por vergeten. Anto bo por purba si tira un pará bisa mi ta, pero bo tin haña bo kura nan esta bo tin ku paga tur e sènnan bèk. Sí. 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 Awo, um, bo sa e kos ki, e kos ki loke nos ta papiando dje ki ègt, mi sa di hopi hende ku ta, ku ta uh, bin pega, bin dal nan, nan kurpa hopi duru na Hulanda aki, um, pa loke ta e inkomen, etcetera. Abo lo Sí. konsehá un hende awor aki, um, Ludmila, ku tur bo ervaring ku bo tin, um, um, riba, riba e tereno sosial, uh, de huisvesting, noem maar op. Lo bo konsehá un hende bin Hulanda aktualmente? Fo'i Kòrsou? No, Shona. Si bo no tin rekurso, si ta pa bini, pa bisa gewoon bichi bothuis, bo ta leun akinan, pa bisa, oké, pa mi esei ku eseinan, i bo tin bo mes kas aya bounan, mi ta bisa bo no. Mihó bo keda Kòrsou te ora situashon drecha pasobra Situashon aki na Hulanda awor aki ta hopi difísil. Tin mas ku mei miyon di hende ku no tin kas. Tin un eskarsedat di kas. Pa e hulandesnan mes ta hopi difísil. Mi mes awor aki ta buskando kas pa un señora di 78 aña, e ta biba na tres hoog sin sin lift. Mi tin un aña ta buskando kas p'e. Anto awor aki antes bo ta bisa ay bo ta hendenan ta ta reagera kas no no ta gusta e kas awor aki ku bo ta number un e number un ta bisa mi ta tuma e kas. Ba bo a trata bo a trata woning wak woning ruil pe? Alblief? Mi di ba trata woning ba trata di wak woning ruil pe? Ke bo bai un Ma flat buska Tur tur kaminda a bai mi tin tur e kasnan ku kosa e señora ta e ta number dies number shete ma reageer van de week number tres e ta e ta bai e ta bai ku hopi hende bo sa kiko mi a ripará ku sierto kasnan ku mi ta reageer mi ta mira 1700 reakshon riba bòl kas. Zo, wow. 1700. Sí, sí, mi, mi por mustra bo, e ta 1700 hende ku ta reageer riba e bepaalde e senior woningnan. Mm. Sí, paso in, in feite een, een, een segment di senior woningen compará ku e reguliere woning ta un entero, enteramente otro segment ku e Sí. druk no ta asina grandi manera e ta den e, e Sí. segment um, um, normal, no, den sociale Sí. woningen. No, no, bo ta hel un tiki mas fácil, sí, mi ta bisa bo ke wachtlijst, bo ta hel un tiki mas fácil, pero bo tin ku warda, sí. Pa Sí, komo maar ne, dus, warda, het sigur. is, bo tin dos, tres aña, bo sa kon, of bo tin connectie, ja, het, het is, no ta, no ta fácil. Bo tin, No. tin wachtlijst, tin wachtlijst awor aki. Awo, Tin awo, wachtlijst. um, bo dagverblijf, na ora nan bini serka bo, um, kiko ta nan aktividatnan ora nan bini? Bo, mi hende. Un hende djafó ku ta hende grandi, ku ta sintá òf ku ta biba den anonimiteit entre un hende, e tambe por sluit aan serka serka bo pa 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 Sí, tur partisipá hende, sí, tur tur hende ta wèlkom, pasobra mi ta haña esta yamada di buiten Rotterdam. Um, ta tin un señora poko tempu fei Roermond el a yama mi. Ta tin un den pasado tambe mi ta ta tin un señora ta bin serka nos di di Breda, Roosendaal. Ta tin hasta di Groningen, dus het was aña pasá. Awor aki nos tin hende ta bin di buiten Rotterdam ta bin serka nos, Spijkenisse, Ridderkerk, um, diferente parti, omgeving Rotterdam ta bin serka nos. I nan ta liber di bini. Ok, nan Nan ta por bin yama mi. Anto ta kosta algu, Rutmina? Si, si. E pasadia, e kuminda, nos a, bon, nos tabata 3,50, el bira €1 mas karu, dor kos a bira karu, pero pa €4, of €4,50 laga nos bisa pa un dia, nan ta meinta kofi, meta kuki erbij, e aktividatnan t'ei, loke nan ke esun ke laga nos bisa ta bin un meneer ta duna mustra nan kon computer, kon ta traha ku computer, nan ta obra di man, tin ora gimnastiek, awe e gimnastiek no a bai door, pero bon. Ya, tin activiteiten y tambe tin uitstapjes tambe cu ta worde organisa tambe. E ultimo dos, tres aña cu corona no a haci el, pasobra ta tin, pero esenan tambe nos haci cu hendenan. Ok. Un interesante pregunta aki, Ludmila. Mi sa cu ta con pregunta bo por contesta, pero bo sa ami a invita bo awe pasobra mi sa, mi ta pa colmo, mi tambe ta un persona cu ta traha den área won cu por haci 25 aña caba. Ke mi loke nan cu bo ta papia di dje ta mi trabou diario. Pero cuanto bo stichting ta cobra pa begeleid hendenan? Mi ta kere ta hopi importante. Un hende, wak e cos no ta bay pa sa prijs precies, pero mi ta kere pa hendenan tin un idea, no? Pasobra ta bon pa hendenan por traha un soort di budget, no? No, sho, ami ta hasi e kos aki di kurason. Mi ke yuda nos hendenan, mi ta yuda nan graag. Ami ta hasié gratis. Mi no ta kobra. Nee. Nee, pasobra e doelgroep, pasobra e stichting ku mi a lanta ta pa juist e doelgroep ku ta ménos di rekurso. Esei ta e visi, e misi di e stichting pa yuda hendenan di ménos rekurso. Een kale kip kan je niet plukken. Nee. Sí. Nee, no, mi ta hasié ku mil amor. Mi bendishon ta bin djariba. Amen, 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 amen. Un pregunta, o algo ku, ku ami sigur ta, ta topa kada bes, sigur den, no, den gremionan di nos Curaçaoleñonan, ta e ouderennan ku ta buska un 55 plus, pero konsiente òf inkonsiente nan ta haña nan pegá ku yu, ku ñetu, ku no tin kaminda di bai, anto nan ta biba den un 55 plus, ku na momento ku bo firma un huurcontract ta eksplisit 55 plus, pero nan tin e problema ku nan ta haña nan ku yu, ku ñetu tin kaminda di bai. Klopt. E problema mi ta ervara tambe. Ma, ma, ma constata, si. Pasobra mi ta bisa den nan wak, nos nan ta un wijkcultuur. Bo tin bo famianan, anto e sistema ta pone ku bo no por ta esei. Wak, en ta manera Kòrsou ku bo tin bo kas, anto bo nietunan, bo wela, tur hende ta biba rondom heen, bo sa manera kangeroevorm. Aki nan no, pasobra ora bo tin nietu riba de flur, bo ta tene kaba, dus mi ta ervara tambe ku mi no ta, tin mas hende grandi ku ta haña hinder, pasobra bo sa mi chikitu ta grita kore, bo sa kon ta asina bai. Anto te zit e belemmering ku den un un sector ku ta 55 plus wonen, bo no por tin mucha huntu ku bo. Sí. Asina bo ta haya bo problema ku e e huisbaas, wak manera? E huisbaas, sigur, sigur. I ta kos mi ta bisa nan ku seka mi pasobra mi sa pasobra mi tin awor aki oma's seka mi, nan bon nan edat ta tussen de 55 en 60 of segun tur ku ta mi tin pasobra esei tambe ta hopi grandi awor aki na Hulanda, e dakloosheid, seka e grupo di Antiñano 55, entre 55 i 65 aña. E grupo ta grandi, enton net name hende hòmber. Pasobra mi tin mas tantu hende hòmber ku hende muhé, mi a bin ripará. Sí, no? Wow. Anto, sí, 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 sí. Nan ta cosa ta, e ta, mi tin echt, anto te mi ta pleit, mi ta, no ya, un pleidooi mi ta hou den die zin pa, pa wak si por hasi algo pa e grupo ei, ku ta falta ese wal eskepa pasobra e ta grandi. Pa tin maske ta un pand, un kos ku bo por bouw om ku bo por huisvest in den aki. Tur dia, Henry, tur dia mi ta haña yamada. Tur dia mi ta haña yamada pa hende ta buskando kas pa siman. Mamanan ku yu, ku tres yu. Tin bia mi por haña un escape, mi tin netwerk ku mi por yuda un hende, bo sa kon even tussendoor. Pa komprendé, pero tin bia bo ta keda om met je rug letterlijk tegen de muur. Sí. So no tin mas escape pa bo cosa. E Pero cosa, mi e cosa no ta tur siman- fácil mas. E cosa no ta No, ta fácil como por ir duende, pasobra mi tambe sa bo mondi dje. Pero um, anto hopi bia ene no ta comprende pidi. Pasobra bo por a yuda antes, awaki e cosnan a cambia, e, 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 e regels a bira mucho mas strak. Bon, ne? Anto bo no por Bo ta pisiendo ya e facilidad di bo no tin mas, tin biaha nan ta comprende cu ta hopi laf. Un pregunta esencial pa mi di nos hendenan, cu ami tambe ta mira diariamente ta nos problema financieronan. Mi no ke bai den muchu detayes ni personal pa niun no tuma mi na malu, pasobra no ta esei ta mi intenshon, pero nos ta mira un rode draad si den nos den nos grupo di Kurasaleonan, algu ku nos ta mira ku ta bini for di nos pais. Mi ta kere nos nos no nos nos mayornan no siña nos par, nos mayornan no siña nos gaat goed om ku sèn. Ami no sa di unda e fout ta bini, pero bo ta mir'é bèk den nos hendenan. Bo ta mir'é bèk tambe den e responsabilidat ku bo ta mira hopi bia ora un un hende di nos fayesé, uiteindelijk bo ta kòm erachter ku e persona aki no tin nada. E tin un seguro, e tin un seguro di morto, e tin absolutamente nada. Den e segmento ku bo ta ei, Kon bo ta gaat om ku e situashon i kon kuando den situashon riba yega ya bo den dje? Ok, mi ta bisa bo, nos pasa dia, nos no ta solamente pa pa disfruta, pa pasa dia kontento ke sera, pero ta duna voorlichting tambe. Hopi bon. Ta kos ku ta hasi semper, informashonnan pa kual bo ta segura. Maske ta un kleine bijdrage, pasobra mi sa ta kiko ta ora un famia fayesé, ku tur eseinan ku bo no tin es, bo no ta kompletamente sigurá. Ta kos ku mi ta bisa semper, Sjoná, no warda ora bo ta bai sinti algo, kuminsá drecha bo kos afe awor aki, bo testament, kuminsá pone kos riba papel, kiko bo ke wòrdu reglá ku tur eseinan na tempu. Bo komprendé? Anto mi ta konsehá nan tambe unda nan por bai tambe si nan no tin sufisiente, pasobra wak, un deramentu mester ta karu. No, no, no. Mi ta acuerdo un señora, um, um, ta colombiana, colombiana si di México, mi ta kere. Anto, ke ta pasa ku e casa no tabata sigura, e casa a fallece. Anto, nos a klop seca gemeente, gemeente di no. Pero bon, gelukkig nos tin escape. Um, mi tin mi netwerk. Pa 1250 mi por a dera e persona. Gemeente di no, bo di ku mi? De gemeente a bai pidi bijzondere bijstand e meneer di kuné no, e por hasi uso di esei pasobra ora wende fayesé bo tin bo ta haña un luna di sèn no di e SVB bo ta duna bo esun luna ke men di nan bekijk het maar met andere woorden si e komenteer ku e nan mester direi pero oké pero ami ta wak semper ta wak ku no tin un escape anto den bia mi netwerk asta mi por a dera e persona in dit geval un technische begrafenis nan ta yam'ele pa 1250. Okay. Tin un organisashon ku yama Samsam ku pa menos di 2000 of 2000 si bo por dera. I bo por pidi bijzondere bijstand tambe si bo no ta sigurá, pero esei no ta e issue pa bo keda ta sigurá. Ta bon pa bo tin un seguro, aunke ta maske ta 1000 euro, bo sa, si e familia tin ku pone derbij, bo sa bo tin algo pa pa dek e gastunan. Paso paso Rudmila bo sa si e kosnan aki ta bon pa nos por trese nan dilanti duidelijk. Paso tin un pensamentu eifonan P'esei mi a puntra bo hoy ku gemeente a ninga. Pasobra tin un pensamentu ei for hopi hende a bisa, ai no, ami si seguro, si mi muri, si mi famia tin morto, gemeente ta dera mi. Pero mi konseho No, di mi gemeente tin. ta bira lomba gewoon, bisa bo no, ta nan paki an. Anto sigur bijvoorbeeld si bo ta tin uitkering of noem maar op, toch? Oké, laga mi bisa bo e kos di e kos di deramentu. Gobierno por tuma e risiko, mester tuma e enkargo di dera bo pa un bedrag 2005 of 3000, Pero ta verhaal riba bo famianan i ta bai te na di kuater generashon òf sinku generashon mes. Pasobra ku nan sa ku den e famianan por sa ke sèn ei, nan ta bai busk'el tòg. No kere ku ta e ta bo no ta haña e tapa por nada, no. Pasobra bo ta haña ora ku e famia tin ku bai verwerp, verwerp nalatenschap. Pa kon manera bo ke mende si persona fayesé anto ke tin misa algo, nan ta pensa nan ta rekomendá nan pa mi bo verwerp e nalatenschap e ora ei, pa asina bo no pasobra si bo tuma ke mende bo ta responsabel tambe pa e debenan tambe. Ok. Nilva ta pone un kos hopi interesante aki. Nilva ta pone si bo famia fayesé i e no ta sigurá, e por tuma kontakto ku nos di Stichting Samsam. Samsam, si. Sí, ta hopi bon si bo por duna un splikashon. Ok, pronto lo bo ta serka mi. Ok, hopi bon, Nilva. Pasobra mi ke sa ku kiko Stichting Samsam ta para p'e. Pasobra ami ta bisa no hasi hopi propaganda, pasobra e ora ei bo ta kita, bo ta hala responsabilidat for di benenan. Nan ta hasi buska moda mi fia sense ku Stichting Samsam. Ke me Ah. Bai Sí, poko Samsam poko. mi konosé. Mi konosé Samsam, mi konosé Ardi vanaf het begin, di oprichting en kuné mi a traha hopi bon i via di huntu kuné samen nos a por a ya regla areglo laga nos bisa pa e uitvaart na un prijs hopi barata pa hendenan di menos rekurso. Pero pero Sí. e kos ta pasa mas ta mas hopi ku nos ta pensa eh Rudmila. E e e e kos di di situashon di hendenan ku ta fayesé na Hulanda nos hendenan ku ta sin seguro. Poko tempu mi ta papia ku un begrafenisondernemer, anto e ta splika mi ku hopi di nos hendenan. no ta no ta tuma e pida kos na ser, ma ta manera kos ku nos nos no ta realisa ku nos tambe por muri. Klopt het? Sí, pasobra e onderwerp di morto ei ta taboe, hè? Sí. Den e den e voorlichtingnan ku mi sa duna, mi sa duna e mensahe herhal tur ora pasobra bo ta tende ku hende ta bisa bo si, si bo keda papia over di morto, e morto ta bin mas lié. E ta un un taboe onderwerp. Mi mes a traha na un ku Faros na e produkshon di Praten over de dood, hè. Anto, pero ta kos ta importante pasobra e ta e ta yega un tempu souiso nos tur ta muri un dia, bo komprende? Sea ta bin trempan of later, whatever, pero ta kosnan ku mester papia nan pa bo regla bo kosnan na tempu. Pasobra i bo i bo ta sigurá pasobra no ta un kos mas tristu ku bo ta laga, esei lo mi ke hasi pa mi laga laga bisa debe pa mi famianan after. Bo komprende? Por esei ta bisa nan kon chikitu e seguro ta ku ta sinku shota mil euro ku bo por bisa wòrdu dena pasobra di mes ora bo ta hende grandi anto si bo ta bai sluit aan un seguro ku bo tin bo sesenta aña di mes bo ta paga un prima un tiki mas karu. Si, si, pasobra bo ta mas vulnerabel e momento ei, sigur. Bo komprende? Anto ami ta bisa tuma tòg un premio chikitu wak tambe e tipo di seguronan òf tenminste no seguro pero uitvaartnan ku bo ta bai deal ku nan tambe, bo komprende? Pasobra ku ta kos ku bo tuma un seguro ku bo mes ta regl'el na lugar di bo laga nan mes regl'é pasobra ya danki si si bo bisa bo mes bai wak un kist eigenlijk un kaha no ta karo pero ta bo mes tin ku bai organis'el bo ta sali mucho mas barata si bo ta bai laga e uitvaartcentra mi ta menshoná nomber pasobra kada un tin un prijs Anto bo ta sobra un tiki mas tantu sèn na muri papi, ta sali bo mas ekonómiko ku bo mes bai regl'é. Kobon bo ta drenta un deal ku e e si ta begraf ku e begrafenisondernemer di e lugá pa tal ora e ta bira kobon un sea bo ke hasiel un tèknische begrafenis òf bo ke hasi un begrafenis manera nos yu Kòrsou a kustumá ku bo mes sa ku hapjes, muziek en al dat soort dingen. Bo mes por organis'é, ta sali bo un tiki mas ekonómiko. Pero ami ta recomenda, ami cu a traha den seguro, ami ta recomenda bo fe ora bo ta aki nanan, sorry, tuma un seguro. Zorg pa bo tin un seguro di bida, un un uitvaartverzekering. Si bo ta tum'e na natura of bo ta tum'e gewoon, bo sa cu bo ta wordo paga. Paso e e e wega, of sorry, despensa shona, e e e loke cu tin hopi biaha cu nos kek tambe di afscheid akinan bay dera na Kòrsou, Ta un, ta un gasto sumamente grandi sigur. E ta hopi caro, e ta hopi caro. Sí. Sí, mi te kere haci un gasto seguro, hopi bia bo no ta, bo no ta logr'é completo. Anto nos tin cu bisa tambe, mi ta corda bon bon par di aña pasá, tur hende ta busca gat in de markt, ta tin poco hende ta cana bario, um, sera seguronan, tipo di seguronan, ofreciendo tur tipo di seguro na un prijs masha abou, um, ki sorti cabo ke um, ku avion bo ke bai Kòrsou of ku barku. A resulta, um, a, resu, a bin resulta despues ku ta bo mesa oprichtersnan ku tambe a hasi mal uso di esei. Sí, sí, Um, sí. un, un, un algo mas importante ku mi nos no por kere si papia riba dje, um, ta pobresa. Um, mm -hmm. A mi mes por bisa bo ku mi ta eksperensiando esei den mi trabou diario, den, den, den e barionan ku mi ta funshoná. Mm -hmm. uh, e tin a ber hopi bia ku um, uh, hopi di nos hendenan ku tur respet, eh, Rutmila, mi, sempre mi ta papia kos mi ta papia nan masha kuidadoso pa hende no komprendé bo malu, pasobra bo ta repará mm -hmm. den nos gremio Hopi hende, nos bisa 60% ta hendenan ku tin un salaris humilde òf un uitkering òf un salaris nos bisa regulier abou. Anto mirando inflashon, kosto di bida, hopi bia e kos ta dal nos hendenan dòbel mas duru. Kiko boso ta hasi ku e grupo di penshonadonan ku segun mi tambe hopi di nan ta den mesun situashon òf mas pió? Anto bo mir'é na Kòrsou aktualmente ta e grupo ku mas ta sufriendo paso ya Sí. komensá Kòrsou no tin penshon general, tin No. penshon penshon di behes nan ta haña, pero akinan nan tambe ora nan bin nos bisa si nan no a bawa penshon na Kòrsou sea ta un pida uitkering nan tin ku tuma, Sí. sluit aan for di e pida penshon di behes ku nan tin. Kon abo ta Mhm. maki? Mi ta bisa bo algo. No spanta. Bo sa ku pa e hulandesnan mes ku a traha kuarenta òf sinkuenta aña aki nan ku a bou un bon penshun naast di nan SVB penshun ku ta e AOW ku bo ta haña souiso ora bo yega edat nan tin un bedrijfspensioen. Bedrijfspensioen ta e penshun ku bo haña pa bo trabou ku tin hende ku ta haña 2000 2100 euro pa luna ku ta un bon sèn bo ta bisa ku bo ta bisa pa un hende bo por biba bon di dje ta un salaris tampoko ta kom rond awor aki. Sí. So dikon? Pasobra ora bo tin un salaris asina, bo ta verplicht di, bo, bo, bo no ta kome aanmerking pa un uh, sociale huurwoning. Bo, bo, Sí. bo ta kai den kategoria vrije Vrije sector. sector. Mhm. Dus ja, bo ta ku un kas masha karu mes ta paga. Mhm. Kas ku ta Daarbij bo subi tin tur aña, kas ku ta subi tur aña tambe, eh? Sí, sí, pasobra nan ta paga 800, 900 mil euro pa pa huur di kas. Bo a komo ne? Anto ta bini e seguro di bo mesa di zorgverzekering ku ta ku ta bai subi otro aña ku dies euro. Pero nan ta pagando awor aki shen ochenta i nuebe. Mi bisa rond bisa gewoon dos shen euro. Bo a komo ne ta bira shen noventa i nuebe. Dus i i nan tin nan krekeche nan ku nan pasobra nan tin ku paga eigen bedrag. Aunke bo ta paga bo eigen risiko pero tin e e vitaminanan e remedionan bo tin ku paga eseinan tambe. Bo a komo ne? Tambe ta e gastunan bo dentista tambe. Ya, e nan mester un plancha nobo, ta bini un narekening, pasobra seguro ta kubri un bepaalde kan bedrag, a taba ku kuatershen, sinkushen bo tin ku paga derbij, anto bo ta yama bo kende i tambe ta bai si creatieve boekhouder, pasobra nan ta bisa no, e ta kere paga si mi koriente pa mi kome pa kos, pasobra nan no ta kom rond. I awor ku e koriente di shen sinkuenta euro pa luna a bira treshen kuarenta pa sierto personanan, de tur hende ta paga mesun kos, Ke meli persona ke ta bisa bo e kom amper rond. Anto si, kita si ki tipo di hendenan asina? Kon ta hasi? Ami tur hende ku mi ta mi ta betrokken na armoedeplatform, anto mi ta komenta e problemanan aki. Pasobra pa e persona aki di 2000 euro mes tene tur laat staan pa nos hendenan di menos rekurso ta kon, ta mas pió ainda. Ya, loke mi ta hasi ta gewoon komentá esaki anto mi ta haña e bonnetjesnan di Albert Heijn, anto asina mi ta yuda hendenan. Ok, ok. Anto, Of of mi ta mèldu, of mi ta mèldu aan, mi tin di bisa si, mi no sa komo ta di ku e kos aki a sali, ya. Wak, net e personanan asina aki ta val buiten de boot, hè. Nan no ta kom aanmerking pa niun sort di subsidie, pasobra nan entrada ta haltu. Mi no por mèldu nan na voedselbank pasobra nan ta bisa nan, ya, pero ta ora mi hasi un overzicht, budget overzicht, bisa nan ta dit houdt die over en dan e ora e persona por haña tijdelijk voedselbank. Loke mi hasi den e transcurso di tempo ku mi a mèldu basta hende na voedselbank pasobra nan no ta kom rond. Sí, pero, pero Un bo sa, bo sa, bergwensa. sí, pero bo sa Rutmira, e, e kos ku mas mi ta haña frappant di e kuent di voedselbank, pero mi ta mira ku el a, el a nuansá hopi, tabata e bergwensa ku sierto hendenan tin. Sí. Um, anto, bo sa, anto e kos ei mi ta, mi tin, mi tin un problema kuné. Paso hopi bia nos ta biba den un status kompletamente ku no ta kuadra ku e realidat. Nos ke demostrá ku nos kos ta bon pa nos, mi no kos no ta bon pa nos. E makamba si kos no ta bon p'e, ta ta voedselbank e ta bai, ta kuenta ku e su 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 tasnan, bai voedselbank para den rei mas trankil, pasobra no ta kita nada. Pero nos ke biba un bida, nos ke kana tur na merk, anto ora di bai voedselbank nos tin ku wak links, wak rechts, wak ku bubu ta wami, pasobra bubu di maki wami para den rei. Pasobra bo ta biba un biba un bida ku no ta kuadra ku e realidat. Sí, klopt. Tin tin hende ku ta biba asina inderdaad, òf nan ta laga un hende bai haal bu bai haal e e pakete pa nan, e e kos pa bèrgwensa. Mi ta kere e kos ku nos tin ku siña laga bèrgwensa varen. Bo sa e bèrgwensa ei ku bèrgwensa bo no ta yega leu. Sí, pero Solange mi ku bo tin pasobra e e kos ta konan komun, koko por pasa. Ma komo ne paso tin hendenan, mi mes ta mira den hulandes nan, hendenan ku ta tin bon profeshon, ku tabata architekto, kon hendenan a kai manera un baksteen dor di omstandigheden, hende ku ta ta kobra 10.000 euro pa luna, awor aki nan tin ku biba ku 1.000 euro di sociale dienst, na mo di papia òf di SVB. Ya, laga bèrgwensa varen. Mo di hasin tin. Un koko tambe, manera tin tweedehands kleding. Nos tin nan tin un kos ku nan, no, paña di segunda mano mi no ta bisti, no. Hendenan ke kos nobo. Ya. Ama yuda hendenan ku wasmashin, paske siman pasa mi hiba un wasmashin pa un hende, su wasmashin a kibra, ta un wasmashin sek un hende ku ta tin bai un verpleeghuis mañele por nada, ma ma hib'é p'e por nada. Ma mester tin ku ta kos nobo bo mester tin pasobra si ta asina ora ya dan kom je nooit verder. Sí, sí. Awor a tin mas si bo e pregunta, um, si bo tin ku konsehá un hende p'e bin Hulanda awor aki lo bo konseh'é pa no bini. Uh, pero ja, wie zijn wij om dat te bepalen? Um, Misa. Sí, bo ku masha respet, so mi tambe, den mi trabou diario, mi tambe ta trata di splike nan tambe mesun kos. Sigur e den banda di huisvesting ku pa pak beet próksimo sinku aña bo tin sigur riba bo lista pa bo warda òf bo òf bo tin suerte di tira un pará riba lotwoning ku bo ta haña kas, ku tampoko hopi bia no ta no ta sosodé. Pero um, nos ta mirando tur dia sí, um, nos hende ta biniendo Hulanda, um, Rutmila. Misa, misa, no ta biniendo, no ta kita nan di no bini solamente. Bo sa kita duel mi, no e bisa bos nan even iets. Um, wak e asielzoekers dan ku tin na Ter Apel ta bini nan ta drumi letterlijk pafó riba kaya, no? Den, of den e gras. Bo sa ku tin antiano ku a bini aki riba nan ku ta drumi bou di un brug? Riba kaya òf na bòrchi. Kosnan asina ku bo wòrdu konfrontá ku Miami den intervensisnan ta gewoon buska hendenan ku su daña e tep tin ora i si tin un hende antiano un di nos na bòrchi ku su embudo mi ta kòrda un bia polis a yama mi bisa mi ya mi a yuda e hende ei pa un ya un kosa ku e por a pasobra mi ta bisa ya dat kan tòg nit. I ta tristu, pasobra e hende ku riba, mi ta bisa, mi ta herhaal, ku ta amiga ku ta bisa na bin Hulanda bo ta keda serka mi, bo sa kon, anto ora yega, ora perta dal e persona e ta pone e hende riba kaya, sin kompashon, me, sin, bo sa ègt, anto bo ta bisa ya, un hende grandi riba kaya ta tin un meneer, bo sa unda e meneer a bai drumi? Den koi shushi, den un container, un hende grandi. Anto koi pari aña pasá. Ma cosa, ma, ma hasi un inter, un interventie. In ieder geval ku hende por a bai, a bai na un zorghuis, ke kos, pero dit kan niet. Dit, dit, pakiko? Bo Sali sa, for di cosa, sali for di un panchi kai den kandela? Nee. Anto mi ta bisa bo, mi yo, mi yo wanta un rato. Mi ta kita niun hende di bini, natuurlijk nan ta welkom, Pero si kosnan ta pertá aki riba nan, pa bo tin bai drumi bou di un brug, pa bo tin bai drumi den un koi shushi. Anto wanta un ratu na Kòrsou ora kos drecha, pasobra aki nan tambe kos ta pertá, kos ta birando karu. Bo ta habri bo bo nieuws, meinta bo tene inflatie, wordt steeds duurder. Imaginá bo ki na Hulanda kende nan tin sèn, i bo bo ta kere ku e persona i por ta pega bela pa el a sera su gas, pasobra e por paga su gas mas. Pa bo bin kreper aki riba nan. Kon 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 No, sa ta dat vind ik aconseja niet, nos man. hendenan? Rutmila, eh, mirando e situacion di corriente, gas ku ta birando sumamente caro, eh, bo sa ta duna voorlichting na nos hendenan kiko nan por hasi eh, pa Sí, toch sí, pa sí. mantener gas abou? Sí. Como sa ta hasié? Sí, Shona, nos a, nos a duna voortdurend voorlichting. Loke nos ta hasi tambe ta, ma mi mester bai buska e kahanan, nan a laga nan bezorg e kahanan um, di um, Houten ekonomisa ku kagen? tur kos den dje. Sí, bo sa e energiebesparing, no? E, e Oké. okay. gemeente met 90 euro. Anto Aha. nan tin lampi, spaarlampen, dat tin Spaarlampen, sí, diferente sí, cosas. sí. Nan tin Sí, so, speciale hopi di pakket, nos sí. kendenan, sí, e kosnan wòrdu instalá i awor ku trahando afspraak pa nan um, bai instalá tur e kosnan, e pone folie, kambia e lampinan. Nos ta duna behoorlijk voorlichting over di eseinan, sí. Bisa nan tambe, bia pasá m'a duna nan un cadeautje, m'a kumpra e fleecedekensnan komo cadeau a duna nan. Um, sa, pasobra tin mester verwennen in de grandi, ta gusta hasi ku e tin ora un ora. Anto pa nan wanta kayente, mi ta bisa wak, awor aki ta nan no pa hasi den verwarming, anto bisi kos kayente. Bo sa bo ta bisi paña, no no kana, un kos ku nos hende gusta si ta kana, bo mesa, mi ta mi ta mira ne kaminda mi ta na na Hoofdliek ku bentier luga, sin kamisa pone nan ta na Kòrsou nan ta, mi ta bisa no, anto ku por ta brinda nan mi di bo tin ku bisti algu shon, pasobra E verwarming ta bira caro. Sigur, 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 sigur. Ey, Rutmila, um, un di nos problemanan mas grandi ku ami, ami ta mak mee anto, ta e, e, nos bisa, e gebreken di nos hendenan ku ta lubida hopi bia, nan ke bin Hulanda, un mama ku tres yu, ke bin Hulanda, Anto e ta yega ta bin ba di un kas kaminda un mama ta biba ku kuater yu kaba, anto un driekamerwoning. Kaminda por ta e e yu ku sou biba kinanan no ta hasi informashon promé na e e woningbouw puntra ku nan por tuma mas hende mirando e grandura di e kas. Kiko ta pasa? Bo ta e persona ta bin fo'i Kòrsou. Yega te akinanan, ora yega akinan en por inskribí na e kas, pasobra bo riba otro bisa no, aparte ku bo sa ta vira hende kaba den e kas, tin overlast riba e adrès tambe. Ke men nos no ta ke tuma mas hende riba riba e adrès ei. Ata e persona ei riba kaya. Tin bia nan ta keda asta pará na Schiphol, nos ta haña yamada. Kon abo ta gat om ku e situashon ei? Shona, bo sa, esei ta un di e kosnan ku último momento tumando hopi lugá. Sí. Mamanan ku tres yu ta bin Hulanda. Sí. E ta parti di ontweten. Mi ta puntra mi mes, is het ontwetenheid of ta kiko ta pasando? Pasobra ik zie een bepaalde structuur den e kos aki, un herhaling. Mi mes a wòrdu yamá dor di warda polis un bia tambe, un mama ku dos yu, mesun verhaal. Ami ke ta bisa bini, despues nan ta riba kaya. Weet je, anto mi ta bisa ya, e ta moeilijk. E ta, enton ta esei pa pa mamanan ku yu, wak e nan tin ku tene kuenta aki na Hulanda shonano, bo ta bin ku yu, anto si bo no tin kaminda di keda, bo ta pasa trabou, pas op ku e jeugdbescherming shonnan. Pasobra aki nan ta lur, nan ta lur bo kita yu fe bo. Sí, sí. Ke nan no bai kite pa paso nan kier kite pero nan ta mira e belang di e mucha ku e mucha mester tin un veiligheid. I si bo ta kana ku mucha riba kaya sin kaminda sin onderdak nan ta bisa ya bo ta un mama iresponsabel. Sí, anto bo sa Rutmila mi a mak mi un situashon asina un poko tempu pasá den e gemeente kaminda mi ta traha. No ta tur gemeente ta hasié, e ta algu tijdelijk tambe, pero nan a yuda e jefrouw aki ku un briefadres na kas di un konosí, anto ku a sea pone ku ya e persona no ta pèrdè nada, ta un adres pa nan sa ku te nan e ta ke por a pone su yu na skol tijdelijk. Pasobra hopi gemeente kiko nan ta hasi, nan ta asta nan ta asta bereid pa manda bo bèk. Sí, ta klopt. Sí, ma esei tambe nos a mak mee hopi biaha. E muchanan, bon, mamanan ku yendo yama mi, pasobra mi sa, eh, mami ta, mi ta haciendo reclama, pero nan ta, su ven, su weten bij mi te vinden. Anto, mi sabi si ku la bai Centraal Onthaal diferente bia, anto nan, nan bisa, no, mi yo e bai Kòrsou. Nan ta bereidwillig di paga e ticket p'e bai Kòrsou. Sí, sí. Anto, bo ta haña bo ku, i tin di nan ku ta, ya, Nan ta gewoon oké, nan ta bai bek. I tin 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 di e e schrijnende situatie ku ami ta bisa ku nan no por bai bek pasobra dor ku nan ta sinti nan bedreigd tambe ayabou p'esei nan a biki nan nan bo sa kon ku no por bo komo ne Sí, sí, anto anto, anto komo, komo hulandes den, den, den reino, bo sa e kos ta mene kos ku nan ta ekspulsá bo for di bo mes reino. Manda bo otro kaminda, manda bo bo pais, manda bo Kòrsou bek. E ta, e ta sona straño. E ta sona Sí, straño. No? Hopi sí, bia pe- docente pero no sa nan derechi, no? no, no, no. Pero wak, aki nan nan tin, aki den Rotterdam a si konosí ku un organisashon, asina a yuda muchu muhé tambe ku tres yu. Anto ku nan a yud'é, ta un, bo no ke laña un kas, pero e tin un kamer ku ke ta suyu tijdelijk te ora ku por e por haña un kas di su mes. Pero mi a yami ku hopi di esei, si mi ta yami ku hopi mamanan ku yu ku eseinan. Un kos ku mi por adviseer si komo tip mi ke duna pa evitá e kosnan ku ta keda na kas di un hende ku tin un uitkering òf ku tin un AOW ku un AIO. Bo sa si bo ke si bo keda na kas di un hende ku tin su kas kumprá i e tin su mes un entrada no ta problema. Bo a komo ku bo por keda nan un tijdje. Sí, Pasobra un hende tin su vrije kas sector kumprá. tambe. Como di? Un hende ku un vrije sector wonen tambe. Ku no Sí, ta sí, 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 ku sí, ontslagen. bo no bo ta yabu, paso e no mester bai duna ningun um, Sí. pidi ningun permis si e Pueden mag tiene di keda razón. ei. Ja. Bo como ne i e persona por biba te ku ora ku su ku e forsa bo sa kon, bo sa kon ke por doorstroom, bo sa kon verder. Úniko kos ta si e persona tin un trabou, ta e belasting eind van het jaar, bo sa ku nan ta mira, oh ja, nan ta mira e riba e adres ku tin meer verdieners ku nan ta mira un gezamenlijk inkomen. Pero ya, ta e ta un deal nan tin ku hasi onderling sea e ta dunele sèn pa su estadia ku tur eseinan. Esei ta e úniko opshon ku por tin mas mihó, mas safe pa tur banda, ku bo konosé un hende ku tin un kas inderdaad vrije sector òf un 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 kas kumprá, bo no tin e problema ei. Anto vrije sector tambe mi ta puntra mi mes, ya, Pasobra e ta vrije sector, pero ta, e por ta kai bou di un wooncorporatie. Ja, mi tin ku find out esei, pero mi sa si ku nan tin kas kumprá, esei mi sa ku no ta problema. Sí, pero ki bo a puntra, sorry, mi no mi skucha la su pida, bo di, bo tin ku puntra wooncorporatie? Sí, di vrije sector mi no tin sigur, pasobra esei mi no sa di vrije Sí, sí, vrije sector. sector mesun kos. Sí, oké. Oké. Bij mes mes kos, so. Oké. Ku e ta boven de 40.000, un tin huurtoeslag, hopi bia zorgtoeslag. Sí, no tin problema. Mi ta pidi pèrmit na su bon kooperatie. Oké. Toeslagen, nee, bon, nee. Sí. Algu mas importante, ku nos awor aki komo korporatie mes ta atendiendo, nos a saka un proyekto erover. Anto sigur, mirando ku donkere dagen ta na kaminda, ta hendenan ku ta biba den anonimiteit, hendenan den soledat. Nos tin hopi hendenan so, hende grandinan kisas nan tin un yu ku ta biba te Groningen, nan so den un kas, nan tin, nan no tin konosí rònt di nan. Soledat ta bati nan masha hopi mes. Tin hopi di hende ei. Tòg kon ku bai bin mi ta haña den nos kultura un tiki ménos, pasobra nos ta buska otro. Hopi bia nos ta bai biba den sierto omgevinnan kaminda nos tin nos hendenan, pero tòg nos ta mira e bèk hopi den e gremio di nos tambe, e soledat. Kon nos ta E soledat. Bon, ta p'esei ta bon importante pa hasi aktividatnan ku hende grandinan, buska nan drechi, manera ya tin e di serka nos nan tin wèrsop, nan ta komuniká ku otro, dat is masha bunita mes. Keda nan aktivo no, buska nan drechi, hasi aktividat, bij mekaar komen. Esei ta un di e elementonan pa kibra e soledat. Ora nan ta bin tur siman bij mekaar ku otro. Pasobra wak e pasa dia loke mi ya e funshon ku mi ta hasi solamente ku nan ta bin pero mi ta yuda nan tambe ku petishon si nan mester manera e energietoeslag di mil treshen euro pasobra tin nan ku nan no sa ku tin règt riba nan ta hasi petishon pa nan ta yuda yena formulario bo sa Ta pidi belasting nan mi ta puntra pida nan. Si al dat soort dingen. Sí. Ok, ok, hopi bon, hopi bon. Anto e kos ta wòrdu hasi dor di vrijwilligersnan, gratuitamente, un hende ku E ta gratuitamente, pasobra nos ta un organisashon vrijwillig, nos no ta wòrdu ondersteund di niun, ban bisa di gobièrnu, nos ta gewoon, ya, Si hende ke duna un gift of mi ta betrokken manera ku Pluspunt of Noom bijvoorbeeld, duna mi ta duna charla, anto esei ku mi ta ora mi duna un charla mi ta inverti den stichting entonces mi ta yuda hendenan. E ta gewoon total vrijwillig. Ok. Non profit. Mi ta yuda ta hasi un remarke aki. Bo sa kuantu ta bini pa karnaval e hasta ku tin den karnaval i ta entregando i e trahenan no ta masha barata mes. Awor Stanley ami por bisa bo en bèrdat Anto tur aña mart, april, mi koleganan por bisa bo kon bo ta haña nan pará na porta di kantor, so nan ta bai, nan ta paga e, nan ta paga fe novèmber, desèmber, yanüari tampoko, ku nan mester bai inkaso, anto e ora ku nan bin bèk e ora nan ta wak kon ta hasi pa pa drenta regla. Helaas ta un un realidad ku nos tin, pero e ta sosodé bèrdat. Kon ta ku nos hendenan schuldsanering? Ke porsentahe ta hasi abo, Ruthmira? Bon, mi ta yuda hendenan tambe pa sali for den debe. Mi tin mayoria di mi klientenan tin bewindvoering pasobra mi ta bisa ya, Dor ku nos hendenan nan ta kreatif, nan ta gusta kreatif boekhouding. Nan ta pensa ku keda sin paga esaki pa e. Bo sa kon nog dieper kom in de problemen. Anto ki mi ta hasi ora mi tin problema mi ta hasi un budgetoverzicht. Pasobra mi ke hasi inzichtelijk pa hende mira ki ta su inkomen i su vaste lasten. Tin bia nan ta biba zeg maar Laga nos bisa, ze zeggen ze leven op grote voeten. Anto si bo tin un inkomen chikitu bo por saka mas di lokual ku bo ta risibí. Risibí, si. Dus mi ta mi ta hasiel inzichtelijk, anto si hende tin problema, pasobra tin problematische schulden i tin schuldennan ku no ta problemátiko, anto einan mi ta purba hasi betalingsregeling òf mi ta purba hasi un nakwijting, manera un meneer tambe ta tin sesenta mil, 59 mil euro, i por a Ta kila sa Mercedes Benz el a kumpra? No, mi sa no, el a, no, e tabata tin un kas kumprá, anto nan mester a basha un tempu e e kasnan abou, so e, pero i el a kaba i pone e kushina, dus dat was het geld i ku e rente, bo mes sa. Okay, okay. Dus esei a pone tambe ku el a haña ku skuld, pero mi por hasi un un regeling, un nakwijting e temporada ei, ku mi a haña 50 mil, 50 mil mi por a nakwijt, ku ta 9 mil euro su mester a paga e ora ei, los af. Pero tin diferente manera ku bo por yuda un hende pa sali di debe. Betalingsregeling, si bo tin debe na bo seguro, si bo ta na Zilveren Kruis bijvoorbeeld, bo por switch on na VGZ, bo por haña na gemeente ta tuma e debe riba su mes, anto bo ta los af tur luna tiki tiki. Despues tempo nan ta kwijt schelde bo sa kon. Dus tin diferente manera ku pa bo Pero, kosnan. ok, pero hendenan um, um, nan ta bini den un vroegere stadium pa pidi yudansa of ora baka hoga na pos. Ay, no, Nan porque ta tin kore ora nan ta bin laat. kaba bo no dia. No. Koi kos ta bai? No, yu ta e bergwensaheid atrobe. Ja. Maar neem te koro di mucho homber, um, e ta tin Ya, un debe anto kon maya sa ta kuantu su debenan ta ta pasobra mi ta mira bon e kas no tabata bon e kas no ta entra di nada ke kos anto e ta kome rom mi si pero bo ta traha tur siman bo ta kobra tantu so bo mester por kome rom pero ya bo sa ki ta pasa e e montona e ta montona pasobra e rente ta loke kos nei mas si ta kore mi ta kore un biaha e persona aki pasobra ta tin bergwensa bai su kas anto bo ta kore na McDonald anto ta tin un karta Pero tin un saco boy su mesa. Esus. Ma goed, despues mi di, bo sa kiko saca na mi saco tambe, bo sa laga mi pone tur riba mesa aki, laga mi conta. 40 mil euro. Wow. Di debe. Wow. Dea, un ene sine ora bo tin cu leite ora na e trayecto. Um, pasobra ta un organisacion e tabata ta diferente. E ora si bo ta bai na schuld, schuldsanering. Sí, sí. E ora ta bai pa tres ai, anto e tres ai bo no mag di hasi mas debe ke men di bai fia ke bo tin ku leef extract leefgeld. Anto despues tres ai bo ta limpi, schone lei. Zeker bo ta por hasi debe, pero ke men het gaat ervan uit ku den e tres ai bo a siña bo lesi. Ta como ne? Anto groot deel di bo schuldennan ta bai um, ta wòrdu pagá. Ta wòrdu Awor, mira, bo ta puntra bo mes af en toe kon bin e porsentahe ta asina altu serka nos hendenan ku nos ta kai den e situashon ei. Kiko e kos ki tin aber? Tin, e tin aber ku um, kisas na Kòrsou nos no trae e oportunidat pa hasi e debe nei, ora nos bin aki nobo nobo, nos ta bira, ya mi usa e palabra, Nos ta bira kayente pa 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 hasi de kon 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 e kos ta funshoná? Di unda e No, kos wa, no, wa tin dos kos ta diferente. Wa Kòrsou i Hulanda souiso, Kòrsou, Hulanda ta un lugá, bo bisa manera bo toma bo pia kina bo ta kuminsá ta bou debe, hè, e seguro, tur kos e belasting ku tin, ku tur e kosnan, yin yin ku e paga tin, Tur e conecta met Kòrsou, e bida ta un tiki mas eenvoudig. Sí, mucho mas Como eenvoudig. Mayoria, mayoria hende tin nan eigen kas, i si nan no tin nan eigen kas, bo ta keda serka famia, bo mester paga huur, bo sa? I si bo paga huur mes di kas di fundashon ta, ya, ki bo ta paga? Un tiki sèn. Sí. Bo como ne? Koriente Anto, nan tin pa paga tinu, ku ta mas fásil. Nan mete Sí, gabinete. te meni, e, e bida di Kòrsou ta mucho mas ekonómiko vergelijk ku Hulanda, ku bo no ta saka hopi sèn ayabou nan laga nos bisa wèl awor ki konan ta karu si in verhouding pero anto aki nanan bo ta haña un mil euro nan no di papia pero e bida akinan ta karu pasobra aki ya tin mucho mas kos di paga. Sí, sí, ku tur e Bo balanse komende nan. aki nan bo tin wak bo tin e huur bo tin e gemeentelijk belasting. Belasting, sí, bo tin rioolbelasting. E riool. Sí. Ya bo tin ta ta hopi kos bo tin ku paga anto dus p'esei nan no nan no ta hou geld over anto si bo ke hasi un kos eigenlijk e bida si bo ta haña mil euro bo por permití bo kumpra paña tur lo bo bai un fiesta anto bisa ku nos hendenan gusta ta nechi bisti bo sa kon e ta kosta sèn. Awor den e grupo di pensionado ei, e e bida ei ta in ke tu bai, bo ta ripará ku hendenan riba sesenta aña noem maar op, ke tu bai No, bij, bij hun speelt het weer anders. Bij, No? bij hun is de gezondheid. E, e, e gasto ta bai riba e gezondheid. Okay. E, e hoogte di e zorgpremie, e ta totalmente otro kos. E medicijnen, e eigen bedrag ku nan tin di paga, eseinan ta bai gasto. Eseinan grandinan ta bai hasi kos. Nan sa bai fiesta, bai ku sapatu hilchi altu, tur e kos, bai peña kabei, hasi I uña, pega uña, eseinan. pega wiper ku kon aki si. Nee, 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 nee. Bij, bij hun, in mijn kaso nan ta bai sinta den gezondheidszorg. E inana esei e bijdragesnan ku tin. Okay. Ja. Danki Dios. Ludmila, si mi, um, all by all, si mi tende um, loke nan ku bo ta trese dilanti, mi ta komprende ku bo, bo kurason ta na lugá, bo ta hasiendo un tremendo trabou pa nos hendenan. Um, kon bo ta mira futuro serkano pa loke ta trata Zorgcocoon? Bo ta mira un desaroyo, bo sa lo krese? Uh, kon bo ta mira Hulanda mes aktualmente manera e situashon ta? Um, sigur gericht riba nos, nos grupo di Yui Kòrsou Antiñano, Antiñano, nos pone Antiñanonan. Ja, bo sa kiko, ik hou mijn hart soms vast. Wow. Mirando e ontwikkeling aki nan awor aki na Europa, na Hulanda anto, um, pa hendenan mes biba aki riba nan mes ta kosta nan hopi moeite pa hou het hoofd boven water. Het is proberen te overleven eigenlijk. Ieder dubbeltje letterlijk op zijn kant. Eigenlijk pinaren. Anto, ik hou mijn hart vast. Pero esei no ta notifiká, esei no nifiká, Rutmila, ku nos mester ban kuminsá konsientisá nos hendenan pa pas aan e bida tambe di Kòrda bo, normalmente, ku tur rèspèt, despues di mi tuma mi na malu, nos tin un sistema di biba semper for nos forsa. Nos un entrada di ocho shen, pero nos ta biba na nivel di 1500. Esei Sí, pero no por, no por mas. Sí, bo no por mas. Ta kos ku mi ta bisa nos hende tur siman mi ta hou maske ta sinku of dies minuut un charla mi ta bisa na shonnan nos por biba osea op grote voeten meer bo sa nos nos tin ku bai biba zuinig mi ta mi ta ripiti mi klientenan tambe mi ta bisa nan tur ora shonnan wak aanbiedingen bai na markt wak ku ta pone sèn un kos mi ta bisa nan pone sèn un kantu al is het maar een tientje, bo sa ta bisa traha dan pa warda awa pa mañana. Juist, si un kos sosodé bo sa, konstant tur siman mi ta, het lijkt een draaiende liedje, pero mi ta keda gewoon herhaal e kos ke tu bai. No no ta tempu pa, ya, i bo ta mira tambe kila baha un tiki pasobra nan no por hasi e kosnan ei mas, bo ta tene ku no Hulanda mes, e hulandesnan ta bisa, ya, manera e kafeetjesnan, e loganan, nan ta mira menos hende. E e tiendanan ta mira ku ta wòrdu kumprá ménos pasobra hende no ta konsiente ku ya tin ku bai zuinig awor aki. E sistema, e ekonomia manera kos ta bai, inflashon ta dwing bo pa bo biba asina. No por bai hasi kos grandi pa broma pa pone fiesta grandi pa habri wowo di hende pasobra wat voor nut heeft het bo ta broma ku ku tur kos ku uña largu kabei whatever bunito anto mañan den bo kas bo ta drenta bo kas bo tin e problema e rekening ta wardando bo pasobra ta mas stress e ta duna bo pasobra pa pa bisa pa pa bo kabes ontlaat bo bo geest bo ta bai un fiesta bo ta gasta aki pero bo ta bin ta mas problema pa bo mes pasobra e problemanan ta keda. Dus nos tin ku stop di e houding di struisvogel i konsientisá, wees bewust, konsiente den ken temporada bo ta bibando. Pasobra temporada no ta bai bira mihó tampoko awor aki. No, no. Awor mira, bo no ta kere, pasobra hopi bia nos ta mira ku semper bai den programanan asina ki mi ta trata semper, sea via di mi invitado of mi mes, di tòg di konsientisá e hendenan riba e problemanan ku nos ta mirando aki. Mi ta bisa, oké, kisas nos ta vijf voor twaalf, pero e vijf voor twaalf lo bira masha lia mes tien over twaalf, mirando e inflashonnan ku ta subi, etcetera. No yega momento, no, konhuntamente ku Kòrsou, mi sa kon bo tin ku hasié, pa bo forma un, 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 un aliansa pa informá bo hendenan ku ta biniendo. Paso, laga nos ser sincero, nos un grupo grandi ku tur dia ta schrijf af, schrijf nan mes uit na, na kranshi, ta bini Hulanda. Na Kòrsou no tin, no tin un beslisboom pa yuda nan pa kontrolá basi kiko, basi tòrno, ba, ba solisitá fe Kòrsou òf ba wak en bèrdat bo por inskribí riba adrès ei. Bula nan ta bula bin na maleta bin Hulanda. No ta momento pa yuda e, e, e parti ei tambe? Dani, mi tin años y mi ke sa awor aki fe dia, fe 2000, a mi bisa fe ki tempo mi ta bezig ke kos aki. Fe 2009 kaba, a papia ku diferente hende ku na kas di Kòrsou whatever nan ta bini over di e asunto aki pa pone un sorto di loket, informatieloket na Antillas. Pa informá e hendenan ku ta bini aki nan, duna nan informashon pa nan pa nan sa ki ta warda riba nan aki nan. Pa nan no bini manera kep zonder kop. Bo sa paso bo ta dal bo dede duru si bo no tin bon informashon pa bo sa kiko bo tin ku hasi promé. Pasobra ora bo yega ta importante òf e na Kòrsou ku bo sa unda bo ta bai keda. Ta klòp ke mi por keda serka e persona aki kuantu tempu i mi ta bisa nan pasobra tin bia mi ta yamada for e Kòrsou i sa mi si nan ke bini. Anto ami ta konsehá mi ta bisa asina aki si bo ta bin Hulanda sòru bo por tin un zak gèld ku bo por overleef de eerste drie maanden. En i por eigenlijk de eerste zes maanden pasobra si bo bai wak un kas partikulier mes nan ta pidi bo tegenwoordig hasta tres luna di bòrg. Tin di nan, dos luna i tres luna. Ami ta pidi un luna di bòrg. Bon, tin e di dos, maar goed, pa bo tin, en vooral in nan ku gezinnen ku yu. Ma komprende ku sòru pa bo tin e zakgeld ei, ku asina men boso trabou, bo por haña trabou si basta ku, oké, bo tin bo papelnan ku bo ta pas na bo ku kos, bo ta haña trabou, so no mester pidi trabou. Pero dat moet je hebben. Pero si bo ta bin ku bo man bashí, ku ta shero den bo man of dos shen pasobra e ta kaba of mil, ya, dan red je het gewoon niet hoor. Nee, no, no, no. No, pero mi tambe ta kere ku wak tin nos tin un tra un trabou basta grandi entre dos paisnan ei pa pa tòg um, trata di um, buska of un beslisboom of un, un, un loket di informatie, noem maar op. E loket Mester sosodé mester algo. Sí, Het sí. is een must pa o informa pasobra hendenan ta haña informacion paso den begin pa puntra di kon bin hendenan ta structureel nan ta kende pero paso ya nan ta tende loke otro ta bisa anto ora bo ta bisa nan tende shon nan Hulanda cambia bo ta tende si pero ya paso bo ta akinana bon ke pa pa nos bo sa kon kosnan asina no entonces bo ta tende ku ya paso e ta akinana en ke pa nos bini no pero e situacion a cambia natuurlijk gun je iedereen e un ku mi ta bisa shon nan purba over de grens Wak België over de grens. Sí. Bo sa, pasobra, ja, mi ta per se concentrá na un bepaalde plek. Sí, sigur, sigur. Como ne? Sigur, Paso si sigur. bo wak na Heerlen, pa kas, ke sei na, buiten, buiten Rotterdam. Sí, buiten Rotterdam, sí, verdad. So, tu weet que concentrá den, Of den, den grote steden, den sí. grote steden dan, sí. Sí, Den Randstad. Groningen, Den Haag, ke lugá pero no ta yena, anto bisa bo ku Sí. ya, kas ta skars. Sí, inderdaad, inderdaad. Maar goed, um, Ludmila, nos llega casi mitad di 10. Um, mm -hmm. Bo mi kier a gradisí bo pa bo tempu. Mi kier yama Graag bo gedaan. danki. Mi kier yama bo danki primeramente pa e trabou ku bo ta hasiendo ku nos hendenan. Um, mi bisa bo nos ta haña hopi bon compliment di e forma ku bo ta yuda bo hendenan. Bo tin hopi aña ta hasié. Um, hopi hopi danki. Bo ta un, un yu di Kòrsou ejemplar ku semper a sali pa bo hendenan. I ami ke rekomendá bo keda hasié. Danki, bo ta haña djariba. No spera danki di hende. Pasobra hopi bia mi mes. Djariba, djariba. Djariba. Pasobra no verwacht danki hende paso danki hende bo no ta hañ'é. Bo komprendé? Anto, No, no, si no. bo ta hasi algu, bo ta hasi algu, loke bo man links a hasi, bo man rechts no mester sa. Bo ta hasié bo so Ja. ya. P'esei bo ta enanan. Sí. Nogmaals. I nan mi ta haña voldoening tambe pasobra nan ta bisa wie goed doet ontmoet goed. I mi ta Sigur. kere den esei. I mi ta hasiel ku mil amor. Sigur, sigur. Mi Mi ke ke bisa bo gradisí masha bo. danki. I pa e oportunidat aki Sí. i ya, i hopi éxito ku boso su programa tambe natuurlijk. Sí, sí, mi ta, mi ta, mi ta mirando echt hopi danki Rutmila, mi ta mira hopi bon reaccion aki Rutmila. Um, nogmaals, keda, keda haci bon trabou, keda yuda. Zolang. Mm Keda yuda, te caminda bo por. Te Te caminda mi por. Inderdaad, nos mester, nos mester busca un manera, inderdaad, pa wak kon ta hasi ku e, ku e, e, pa nos por sluit aan entre Kòrsou ku Hulanda pa yuda informá nos hende mas, mas mihó. Sí, Bon? zeker Hey, weten. mi ta gradisí Bon. bo. Danki pa tur Masha kos. danki. Ok. So, señores, señores, nan esei tabata un bon gesprek ku mi ta tin ku señora Ludmila Cecilia. Echt un persona ku um, tin hopi aña yudando nos hendenan na Hulanda. E tin su um, zorgcocon. Mi ta agradesé inmensamente ku nos por a kombersá un ratu i asina e papia over di e trabounan ku e ta hasiendo hopi aña aki na Hulanda. Un tremendo trabou. Dios bendishoné, Dios keda kuid'é. Pa asina ke e por ke yuda nos hendenan. Pa esnan ku a sigui e programa, mi ke gradisí bosnan um, pa pa ta presente den e programa awe. Sabi ku otro siman nos lo tei bek i lo mi zorg tei ku un un invitado ku um, nos ta bezig kuné. Asina nos por papia kuné um, over di um, loke ke tambe ta hasi. I nogmaals, shownan, si bosan tin hendenan ku bosan ta bisa e persona ki meresé um, un, un reconocimiento den e forma ku laga bin dilanti pa e konta kon e tambe a bin Hulanda, kiko e ta hasiendo pa pa nos hendenan, kiko e ta hasiendo pa su mes, kiko ta su logro. Messenger mi, uh, me, um, um, messenger nos via entrevista ku i um, sigur sigur nos lo um, zorg pa nos por invita e persona, pasobra esei. ta e lema di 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 e programa aki, invitá nos hendenan laga nan bini i pa nan por demostrá e positivismo ku ta tur hende ta bin Hulanda pa frakasá, hopi hende ta bin Hulanda pa ta eksitoso. Danki pa boso tempu i te otro siman ku Dios ke. Dushi no yora muchu, mi no kier a lastima bo, e despedida lo afecta bo, oh Señor, console pa mi, tristu ta pa mi tin cu laga bo, heridando mi curason, mi tin cu bay aunke mi ke laga bo. Boso na Kòrsou, dushi. Dushi no yora mami, warda riba bo papi, pa mi futuro esaki, ami me gusta suerte, wak kiko mi por logra, pa nos por biba dushi, den pas i armonia, keda huntu pa semper. Mama, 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 mama. Mi pasashi tei kaba na Schiphol, mi tin ku bai baha. No yora, purba konvensé mi, mi maleta ya ta paketá. Kòrda kuida bo kurpa, Dios laga fe vibra den bo mente.